Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Aqmescit rayonı Bulğanaq, Kolçugino köyünde yaşağan Seytnebiyevler qorantasını evinden çıqarıp taşladılar. Ev bikesi Venera hanım aytqanına köre, evni qoranta ta 1993 senesi satın alğan. Paranı qısmınen tölemekni kelişkenler, 2000 dollar tölegenini tasdıqlağan senet alğanlar, daa 1000 dollar tölemesi qalğan. Evniñ sabıq saipleri eki biñinci seneleri yarımadadan köçkenler, Qırım işğalinden soñ ise qaytqanlar. Olar evni keri qaytarmağa istep, 30 biñ dollar talap etkenler. Seytnebiyevleri o qadar parası yoq. Qırımtatar qorantası mahkeme yolunen ketti. Birinci oturışta yeñgenler, apellâtsiyanı ise yutquzğanlar. Şimdi olar soqaqta qaldı. Они ворвались ко мне во двор, перепрыгнули через забор. Я когда уже открывала входную дверь, уже два ОМОНа стояло с оружиями возле моих дверей. Они меня заставили открыть калитку, их ворвалось 10 человек в форме и две женщины в форме. Сказали, чтобы за 10 минут собрали паспорта, одежду и выселялись. То, что мы там пристроили, нам вы, вытащили к соседям прям в гараж. Дождь льет. Все вот, половина вещей на улице, половина в гараже. В общем, вот так вот мы выехали, закрыли двери они, вот то, что мы из дома вытащили. И вот мы остались на улице. İşğalciler mahkemesi 26 fevral davası boyunca mahkemege Meclis reisi Refat Çubarov ve onıñ muavini Ahtem Çiygoznı şaat olaraq çağırmağa qarşı çıqqan. Bunıñ siyasiy mabus Mustafanıñ anası Aliye Degermenci aytıp berdi. Были заявлены, значит, ходатайства. Одно из них по поводу того, чтобы вызвать на допрос Богуславскую, в которой были изъяты диски, видео. Вот. Второе ходатайство было о том, чтобы Чийгоза Ахтем-ağa пригласить, значит, на допрос и Чубарова, но в этом нам тоже отказали. Значит, третье ходатайство было о том, чтобы найти нам Никеля, но судья сказал, что это не обязательно. И, в общем, во всех трех ходатайствах, которые были заявлены, было отказано. Суд перенесли на завтра в 11 часов. Qırım birdemliginiñ faali Alimdar Bilâlovnıñ maşinası çekip alındı. Raatlıq künleri onı politsiya hadimleri toqtattı. Vesiqalarını baqıp, maşinanı qıdıruvda olğanını bildirgenler, sanki araba hırsızlanğan eken. Onı ceza meydançığına alıp kettiler. Evelsi keçirilgen dört teşkerüv iç bir problem olmağanını köstergen Alimdar Bilâlov bu adiseler oña qarşı basqı ile bağlı olğanından emin. Onıñ fikirince, onı cemaat faaliyetinden vazgeçmege mecbur etecek olalar. Aman-aman eki afta evelsi Alimdar Bilâlovnıñ evinde tintüv keçirilgen edi. O vaqıt cep telefonı çekip alındı. Soñra tintüv devamında 3000 dollar ve 60 biñ ruble ğayıp olğanı añladı. Они говорят, что если ты это не прекратишь, ты лишишься всего, что у тебя есть. Я связываю это непосредственно с сегодняшними событиями, потому что у меня с дома после посещения сотрудников ЦП пропала немаленькая сумма сбережений в размере там 3000 долларов и 60 тысяч рублей. Изъяли у меня, забрали телефон, тоже не дешевый, альхамдулилля. А сегодня забрали у меня машину. Eski Qırımda işğalciler şeer memuriyeti qırımtatar Abdulla Yakubovqa ait qavehaneni yoq etmege istey. O şeerdeki bala eglence merkezinde yerleşe. Şimdi qavehane saibinen Skype vastasınen bağlandıq. Abdulla bey, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Abdulla bey, ayta bilesiñmi, problemalar neden başladı ve ne içün qavehaneni yoq etmege isteyler? Bilgenimizge köre, endi qarar da çıqarıldı, siz özüñiz endi onı yoq etmek kereksiñiz. Mesele şunda ki, men mümkün olsa tatarca bilemiz qonuşma, endi bütün Qırım halqı bilsin dep, eşitsin dep, bu işke qol tutsun dep, men mümkün olsa bir eki söz rusça qoşarım. Qırımtatarca da, rusça da aytıñ, er kes añlasın dep, yahşı. Er kes añlasın. Allah razı olsun. Ve ayta bilesiñ, problemalar neden başladı ve ne içün bu qavehaneni yoq etmek qararı çıqarıldı? С 2010 года я работаю в этом парке. И начиналось все с мороженого, с напитков, с батута. Естественно, сделалась инфраструктура. То есть все, что необходимо для того, чтобы этот парк посещали родители со своими мамочками, как говорится, семейный отдых. Этот парк, как известно, с двух, сейчас скажу, со времен распада Советского Союза был в забвении. То есть он абсолютно никем не был ухожен. И на протяжении вот 7 лет очень многого достигли. То есть провели водопровод в парк, мамочки, дети могут руки помыть. Вот эта детскую площадка была сооружена. Да, входные ворота были сделаны, тротуарная плитка реставрирована, освещение было проведено. Хотя город только недавно начал реставрацию парка, а на сегодняшний день стало им неудобно, видимо, мое присутствие в этом парке. Хотя 3 года уже прения идут по узаконению данных объектов. Ve ne içün böyle qarar çıqarıldı? Çünki bilemiz, yaqında şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı Balabanov, bilgenime köre, o demek qarar çıqardı ve icra hızmeti endi kelip sizge vesiqalarını da berdi, siz özüñiz yoq etmek kereksiñiz. Nasıl müddet qoyuldı, qaysı künge qadar bu qavehane endi yoq etilmek kerek? Срок нам поставили до 25 ноября разобрать. Мы постараемся продлить, найти законный путь решения данного вопроса. Хотя на сегодняшний день еще этого решения нет. Сегодня уже вызвали меня в городской совет и по другому вопросу. У меня есть еще магазин «Детский мир». Я занимаюсь детскими товарами уже с 2000-х годов. И сегодня прокуратура уже ищет какую-то причину, какой-то сарай я построил незаконный и так далее. Якобы есть на меня жалоба соседей за незаконное строительство. Ve bu parkta, demek, yazılğan insanlarnıñ izaatı bar. Şimdi biz olarnı diñley bilemiz. İnsanlar qol tuta, demek, siz yapqan işlerni destekley ve bu qavehane yerinde qalmasını talap eteler. Keliñ, diñleyik, soñ ise subetimizni devam eterik. Мы пришли оставить свои подписи в поддержку кафе в парке. Потому что мы, родители, очень довольны тем, что нашим детям сейчас можно приходить в парк. Мы их спокойно отпускаем. Мы знаем, что они под присмотром здесь. Ни спиртного нету, ничего такого подобного. Я очень хочу, чтобы вас не закрыли. Я пришла оказать вам поддержку. Поэтому боритесь, боритесь до последнего. Мы с Только с вами. вашей Очень хорошее дело делает. И надо это дело продолжать, а не уничтожать. Тем более для наших детей. Я против уничтожения кафе. Как был мусор, так и есть. И сейчас они их закроют, и здесь то же самое будет. Вот такая сральня на весь парк будет. Сколько Жарко. лет вот эти столбы, да, они поставили новые. А вот эти мои столбы. Вот эти Фонарики столбы, все. вот эти столбы, вот, кстати, вот горит лампочка. Она все через мой счетчик. Вот эти все столбы через мой счетчик здесь вот. А вот этот вход, вы же вот заходите, это кто шпаклевал, штукатурил? Это же я сделал за свои деньги. Тот вход с той стороны полностью штукатурил я. Вы соберите действительно сюда, хотя бы вот так попросите 3 человек, чтобы позвонили своим друзьям. Они своим позвонят, и сюда 303 миллиона соберется за это кафе. Может быть, на И не воскрес- сможет он? может быть, в воскресенье. А вы напишите объявление. Объявление повесите, И сюда на соберите все людей, придут. все придут. Никто не заходит. И он не сможет закрыть тогда. Если народ будет такой. Мы не хотим, чтобы закрывали кафе, потому что без кафе здесь просто нечем будет заняться. Сюда ходят люди с детьми, детей на площадку отправляют, сами здесь отдыхают. Что здесь будет? Закроют кафе, здесь будет бардак. Ну, водку, все продавать. А так вот дети... А так с и детьми сладкое, можно всё, ходить. и приятно даже сейчас зайти в парк. А представляете, если все это снесут, что это будет твориться? Это же все для детей было. Мы радуемся этим, потому что здесь чистота, порядок. Здесь нету такого, что где-то бутылки, окурки валяются. Мусорки чистые, всегда чисто все. Зачем закрывать кафе? Конечно. Мы пришли оставить свои... Mına, Abdulla bey, kördiñiz, insanlar qol tuta, demek, bu qavehane çalışsın dey. Siz ise bu areketlerni nenen bağlaysıñız, neden bağlı ola bile asılda? Можно сказать, одной из причин это коррупционная составляющая, то есть бюрократия и коррупция. То есть я пошел на договор с мэром, с головой Балабаном, что я разбираю кафе, которое у меня было ранее. А то строение, которое было примыкающее к зданию мебельного магазина, они мне узаконили. И так 3 года они тянули, и так и не оформили, не дали документы. Сегодня формально придумали причину, это по пожарной безопасности. Хотя с 2013 года эти строения стояли, у нас были решения на малые архитектурные формы. А сегодня здесь по российскому законодательству можно было оформить как НТО, нестационарные торговые объекты. Но он на это не пошел. Это одна из причин. Вторая причина, как озвучил мне сам Балабанов, это мэр, что ты был засвечен, говорит, на одиночных пикетах. Ты, говорит, да, очень не то, что надо, пишешь в социальных сетях и так далее. То есть тобой интересуются и так далее. Возможно, это причина его личная, чтобы убрать меня как с этого поля, с этого парка. Потому что парк в городе является показательным, а он его может использовать как политический дивиденд свой. То есть мэр сделал парк красиво и так далее. Но достаточно посмотреть на городской сквер, там нет ни одной скамейки, нету урн и полный бардак. То есть никто им не занимается. А здесь в парке я занимаюсь уже 7 лет, и он, может, его личная конкуренция, может, что, не знаю. Но вот его причина, которую он озвучил, еще одна, как мы добавим к той, это политические взгляды. Он меня даже уговаривает. Откажись от политики, занимайся только бизнесом. Demek siz cemaat faaliyetinen oğraşqanıñız içün de demek bu basqılar ötkerile siz bilgenimizge köre bu bizim balalar olsun Qırım birdemligi teşkilâtlarına yardım kösteresiñiz olarda faaliyet etesiñiz bunen bağlı ola mı? Конечно, с этим тоже связано. Да. То есть там, где суды происходят, там, где обыски, аресты, естественно, по возможности я там, я помогаю. То есть стримы, видеосъемка, это делаем. Ve soñki sualimiz Abdulla bey, mına sizge qol tutqan insanlarğa da bugün eşitkenime köre basqı etip başlağanlar, olarnı da qorqutıp başlağanlar kerçek mi? Правильно, так и есть. То есть тем, кто меня поддерживает, им угрожают, в том числе даже вот этим мамочкам, которые собирают подписи. Поэтому я думаю, нам надо помогать друг другу. Cemaat birlik olmaq kerek. Birinciden biz musulmanıq. Onıñ içün er yerde nasıl mesele olsa, qıyınçılıq olsa destek yapmaq kerek. Bir şeyden qorqmaq kerek. Bizde tek başımız azçıq azçıq ağırta. Lâkin qorqu yoq. Yahşı Abdulla bey, çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve bu olğan problema aqqında aytıp bergeniñiz içün Allah sizge yardımcı olsun. Biz ise Allah razı yayınımıznı olsun. devam etemiz. Bugün Krımsos Qırımda insan aqları bozulğanınen bağlı teşkil etilgen interaktiv haritanı taqdim etti. Onı 2 yıl evelsi teşkil etken ediler. Şimdi ise onı yañı malümatnen toldurdılar. Onı dünyanıñ çeşit köşelerinde açıp, Qırımnıñ qaysı köşesinde insan aqları bozulğanını ögrenmek mümkün. В этот раз мы изменили визуальную часть этой карты. Она стала более яркой и более удобной в использовании. Мы добавили некоторую новую классификацию, уточнили по всем случаям, которые есть. Да. На данный момент это чуть больше, чем 400 случаев нарушений прав человека на территории Крыма. А власне ідея виникла та майже 3 роки тому разом з Севгіль Мусаєвою, коли ми а, сиділи і говорили про те, що ж робити так, щоб дуже швидко інформація, яка а, йде з Криму про порушення прав людини, потрапляла на міжнародні майданчики. І не тільки аналітикам, наприклад, а, чи дипломатам, а ще а, набагато ширшій аудиторії. Ми вирішили зробити інтерактивну карту англомовну. Qırımda yapılğan cinayetlernen bağlı davalar Gaagağa berilecek. Kiyevde teşkil etilgen Qırım prokuraturası işğal olunğan Qırımda saipleştirilgen mülknen bağlı malümatlarnı toplap Halqara cinaiy mahkemege bermege azırlay. Bunen beraber, mabüslerniñ aqları bozulğanınen bağlı malümat berilecek, çünki Qırım Ukraina nezaretinde olğanı vaqıt apiske alınğan insanlarnı küçnen Rusiye türmelerine alıp kettiler. Кожний з них розслідується з метою притягнення винних до відповідальності, тому що це є одним з інструментів захисту прав наших громадян на тимчасово окупованій території. Документи підготовлено, фактично це вже все на завершальному етапі. Однак так вистроєна процедура діяльності Міжнародного кримінального суду, що вона потребує деякого часу. Qırımnıñ Yalta şeerinde rus imperatorı Üçünci Aleksandrğa bağışlanğan abide açıldı. Merasimge Rusiye prezidenti Vladimir Putin de keldi. Tarihçiler abideni endi tenqit eteler. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Yalta şeeriniñ tantanalı açıluvı. Abideni açmaq içün prezident keldi. Putin abidelerni açmağa seve. Keçken sene Moskva şeerinde Kiyev Vladimir kinâziniñ abideni açtı. Şimdi ise aynı tantanalı sürette padişa Aleksandr Üçünci açtı. Putin ise özü bu personajlarğa maliknen baqa, dep yaza Rusiyeniñ matbuatları. On dal Rossii eti trenadtsat let mira ne postupkami, ne ustupkami, a spravedlivoy i nepokolebimoy tverdostyu. Aleksandr Tretiy otstaival interesı stranı prямо i otkrıto. И такая политика обеспечила рост влияния России, повышение ее авторитета в мире. Rusiye prezidentiniñ yanına tek teşkerilgen insanlar kirgizile, balalar da doğru adlarınen, aynı Qıranıñ adı kibi. Специально подстроили, правда? А мы ничего не подстраивали. Ничего не подстраивали. Александр. Bir kün keçken soñ eykelci Andrey Kovalçuknı ve abideni tenqiq ettiler. Abide üstünde bir sıra hatalar. Muhalif Navalnıy da çette qalmadı. Завжди казав, в Кремлі сидять фальсифікатори історії, люди, які не люблять Росію та не розуміють її. Hatalar çoq. Eñ büyük hatalar bu Aleksandr Üçünciniñ Födor Dostoyevskiyniñ yeñişler cedvelinde. Soñkisi Aleksandr Üçünci padişa olmazdan evel keçingen edi. Aynı hatalar Tretyakovskaya adını taşığan galereyasınıñ temel qoyuvınıñ kününde de yapılğan. Tretyakovnıñ asılında bu sergige munasebeti yoq. Sergide numayış etilgen yeñişlerniñ arasında Sibiryalı demir yolunıñ quruluvı da bar. Amma tek 1916 senesinde qurulıp yekünlendi. Eykelci ise bir şeyni deñiştirmeycegini bildire. O, er şeyni doğru yapqanına emin. К сожалению, в общем, не все наши граждане, они знают хорошо эпоху Александра Третьего. И поэтому, конечно, хотелось ввести в этот ансамбль ну, какой-то рассказ о времени, о событиях, о личностях, которые связаны были с ним. Поэтому, конечно, я читал все, что написано в интернете, и, в общем, абсолютно не согласен. Padişanıñ ğalebeleri arasında Mojayskiy adlı uçaqnı uçuvı. Amma o öyle de bir kere uçmadı, dep bildireler tarihçiler. Amma Kremlniñ eykelcileri başqa fikirde. Его самолет взлетел, да, потом была авария, и он был, он потерпел крушение. Bu abideler boyunca birinci dava degil. Sentâbr ayında aynı davalar Moskvadaki Mihail Kalaşnikovnıñ abidesinen oldı. O vaqıt hatalarnı açıluvından soñ deñiştirdiler. Kalaşnikov abideniñ üstünde eykel nemse silânıñ resimini sızdı. Bu areket Moskvadaki tarihçilerni tenqiqni aldı. Lüdmila İvanütenko, Zaman, ATR. Rusiyeden mecburiy qaçqan musulmanlarğa Ukrainada siyasiy sığınaq berilmesi de sıq red etile. Qaçqan musulmanlar assotsiatsiyasınıñ temsilcileri bildirgenine köre, bu olarnıñ diniy alâmeti boyunca taqip etilgen Rusiye territoriyasından qaytarılmalarına mecbur ete bile. Anda ise musulmanlarnı apishane ya da qıynavlar bekley. На взгляд украинцев, они являются политзаключенными, а на взгляд властей Российской Федерации они являются террористами. И если. Крымчане для вас, те, которые сегодня находятся в местах лишения свободы, являются террористами, тогда логика того, что пограничники не пускают на территорию Украины повешенным ярлыки террористов и экстремистов Российской именно Федерации, тогда вы правы. То мы террористы и экстремисты. Процент тех, кому предоставляется убежище, это 12-14% от общего количества обратившихся за убежищем. Это без э, разделения по религиозному признаку, то есть всех. Я думаю, что к мусульманам отношение более жесткое, более, э, больше предубеждений и стереотипов. Я думаю, количество мусульман в процентном отношении будет еще меньше. Ukrain jurnalisti Roman Suçenkonı ömür arqadaşı ve qızı Moskvanıñ Lefortovo SİZOsında ziyaret etti. Bunı advokatı Mark Feygin bildirdi. Ukrinform agentliginiñ mühbiri 2016 senesi sentâbrniñ otuzında Rusiyede yaqalanıp, casuslıqta qabaatlandı. Jurnalistke qarşı başlatılğan iş soñuna kele. Mark Feyginniñ tahminlerine köre, üküm pek sert ve adaletsiz olacaqtır. Сейчас у нас этап ознакомления с делом идет по статье 217 УПК. Мы с Романом знакомимся, значит, с материалами. Вот на четвертом томе мы сейчас из 10 томов. Сегодня я вот тоже поеду на ознакомку. Мы вместе с ним будем смотреть четвертый том. Ну, по окончании знакомства с делом, возможно, это будет уже в начале декабря. Дело будет обвинительное заключение, следствие передаст в прокуратуру, там утвердит и передаст дело в суд. Так что можно ожидать начала суда, там, предварительное слушание в конце декабря, может быть, уже после январских длинных каникул, после праздников. Maydanda faaller öldürilüvi boyunca Yanukoviçniñ işini mahkemede ğıyabiy şekilde baqacaqlar. Bu aqta Ukraina baş prokurorı Yuriy Lutsenko bildirdi. Onıñ aytqanına köre, mahkeme tez vaqıtta qaçqan prezident ve safdaşları İç işler naziri Vitaliy Zaharçenko ve SBU yolbaşçısı Aleksandr Yakimenkoğa qarşı ğıyabiy taqiqat başlatılması içün razılıq berecek. Завдяки запровадженню нового законодавства щодо можливості заочного засудження ми зробили серйозний прогрес і щодо керівників усіх злочинних дій режиму Януковича. Перш за все, пред'явлена підозра і справа слухається в суді по державній зраді екс-президента Януковича. Впевнений, що ця справа є принциповою не лише щодо Януковича, а до всіх керівників колишніх і майбутніх країни. Yüz yıl evelsi üçünci Universal qabul etilgen edi, onıñ esasında Ukraina Milliy Cumhuriyeti teşkil etildi. O vaqıt ukrain milliy ğayesi teşkil etile başlağan edi, o vaqıt ise ilk sefer ukrain bayrağı Donets vilâyetiniñ Bahmut üzerinde köterilgen edi. Bir million grivnalıq afyon ukrain sıñırcıları Qırım ile memuriy sıñırındaki Çaplınka keçişinde arabada on yedi kilo marihuana tapqan. Qırımğa afyonnı eki Ukraina vatandaşı alıp kete eken. Şimdi sıñırcılar olarnı yaqaladı. Bu afyon kimge ait olğanını bilmege isteyler. Geniçeskte Alim Bilâlovğa yardım kontserti keçirilecek. Genç Yuing sarkomasına oğradı, onıñ tedaviylenmesine acele para kerek. Hayriye tedbiri noyabrniñ 24-nde saat on altıda Ukraina kinoteatrinde olacaq. Anda qırımtatar icracıları ve oyuncıları çıqışta bulunacaq. Bundan da ğayrı, qırımtatar yarmalığı da ötkerilecek, balalar içün multfilm qaramanları ile foto alanı olacaq. Lâqayt qalmağanlardan Tedbirge kelip, Alim Bilâlovğa yardım köstermeleri rica etile. Bu noqtada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim, daima ATR ile oluñız. Körüşkence.